Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Ankor enn ka maltretans anver grandimoun. Video ki finn filme dan Field View Care Home fer per. Enn madam ki res laba finn viktim atousman sexiel. Lapolis finn interpel zeran home la. Minister Sekirite Sosial pe evakie bann rezidan. Dan plizier sekter, kouma lotel, konstriksion ek lasante, bann Morisien pa pe montre lintere, pe bizin rekrit bann etranze. Minister Travay pe vinn avek bann nouvo lalwa pou donn bann travayer etranze mem drwa ki bann Morisien. Protez Pink Pigeon, se protez biodiversite Moris. Kat pizon finn vini depi Jersey, enn zil angle, ek zot pou fer parti enn program reprodiksion akot nou. Alor ki konfli ant Lenn ek Pakistan pe fer laktialite, li pe amenn bann kanpagn dezinformasion lor bann rezo sosio. Kouma pou idantifie ki linformasion ki vre? Nou pou koz lor sa dan sa zournal la. Se enn size ki fer per, ki finn reaparet, maltretans anver bann grandimoun. Enn video ki finn filme dan Field View Care Home pe montre ki enn rezidant laba ki ena bann problem kognitif pe sibir bann atousman sexiel par enn lot rezidan, finn fer enn plint dan stasion lapolis Pamplemousses. Nou pou revinn lor sa dan sa zournal la. Nou koz lor rekritman bann etranze dan Moris. Zot plis ki 45 000 ki pe travay dan diferan sekter. Kan nou koz gran distribision, bann lotel ou sekter konstriksion ek lasante, bann Morisien pa pe montre lintere dan sertin sekter. Enn rezon ki pe pous bann anplwayer rekrit dimoun depi deor. Minister Travay pe vinn avek bann nouvo lalwa osi pou bann azan ki rekrit bann travayer, pe prevwar pou donn bann travayer etranze mem drwa ki bann Morisien. Sylvana Parimamon. Inposib pou rat zot, deryer lakes bann sipermarse, zot pe pronons de trwa mo ki zot inn aprann an kreol. Dan sa sipermarse Belle Rose la, bann travayer etranze pou laplipar se bann Nepali. वहाँ पे easy mart में काम कर रहा था, कैशियर में। Dan mo pei, mo ti ape travay kouma kesie dan sipermarse, me dan Moris, li pli bon. Almost 15 to 16 months here. Mo dan Moris depi 16 mwa. Dan Nepal, mo ti ena mo prop lantrepriz. Mo isi pou dekouver ek pou travay anmemtan, ek osi gagn lexperyans. Tro boner gramatin, tro tar aswar, wikenn, zour konze piblik, bann orer dekale ki fer ki bann Morisien pa pe anvi fer sertin travay, se linpresion zeneral ek persistant. Nou ti ena 81 demann danplwa o nivo de nou bann magazin. Setadir se bann dimoun ki vinn fer demann danplwa, bann walk-in. Letan telefonn zot, il y a que 20 ki'nn reponn. Le zour ki zot bizin rantre, il y a que quatre ki'nn rantre. Aujourd'hui, les jeunes ont une autre vision de la vie. Zot privilezie plis peut-être la qualité de vie, malheureusement au détriment du travail. Me seki bizin kone, se ki pou avoir enn kalite de vi, ben, bizin travay. Dan bann biro travay osi, pena long lake, parey kouma dan biro Vacoas sa vandredi la. Lemond travay pe evolie, rapor ki Morisien ena a enn lanplwa, li osi li pe evolie. Akoz peniri mindev, bann lantrepriz morisienn pe tourn zot ver bann travayer etranze. Pou ena enn job fair sa mwa la dan Madagaskar ek enn karantenn lantrepriz pou partisipe. C'est la première fois ki pe fer sa job fair la, ki s'appelle Indian Ocean Link et Madagascar. On peut dire dans le domaine de l'hôtellerie, il manque beaucoup de serveurs, et on peut dire aussi dans le domaine de distribution et même dans la construction. Nou ena anviron 800 postes vacants à Maurice. Se enn paradox ki pankor gagn enn repons. Enn kote to somaz 5,8%, de lot kote bann sekter ki pa pe gagn travayer, 45 300 etranze pe travay aktielman dan Moris, ena bann nouvo regleman ki pe prepare lor zot kondision lanplwa. Bann azan rekriter la, zot pou bizin ader zot a enn kod de kondwit. Par exanp, zot bizin asir zot ki le travayer etranze, avan li vinn Moris, li konn kot li pe al travay, komie kas li pou gagne, ki kondision de travay, e dan lalang ki li konpran. Enn fwa Moris, le travayer etranze bizin ena mem drwa ki enn travayer morisien. Bizin kone osi ki avan rekrit bann etranze, anplwayer la bizin dabor konvink Minister Travay ki ena enn mank dan mindev lokal. Nou res dan sekter lanplwa, 54% bann travayer morisien an zeneral satisfe avek zot anplwa. Bann madam ek bann zenn, par kont, zot mwin satisfe ki bann misie ki ena plis ki 45 an. Se bann sif ki Analysis finn revele dan enn letid. Nou aprann osi ki bann madam gagn difikilte pou gagn bann post responsabilite, alor ki bann zenn souvan retrouv zot dan enn sitiasion kot zot bizin fer enn swa, res Moris pou explor zot bann lanbision ou al deor kot ena plis loportinite. Anou get sa reportaz la. 780 Morisien ki ena ant 20 ek 55 an ki evolie lor diferan nivo dan travay finn partisip dan sa sondaz la. Zot finn reponn a plizier kestion. Parmi, zot finn dir eski zot viv pou travay oubien eski zot travay pou viv. 79% des répondants de cette étude, qui sont tous des employés, travaillent pour gagner leur vie. Hein, c'est le premier constat, c'est la base. Et est-ce que les Mauriciens sont satisfaits des conditions de travail ? On est plutôt très satisfait. On va voir qu'on est moins satisfait chez les femmes et chez les jeunes. Sa letid la finn osi montre ki pre lamwatie bann seki finn partisip dan sa sondaz la, zot satisfe avek zot travay, me zot poz kestion lor kalite lavi. Se enn rezon ki fer sertin prefer al lot pei. Marse di travay, li osi inpakte par vieisman mindev ek larive bann travayer etranze. Ce monde du travail est en transition, comme je l'ai dit. Bah, c'est mondial, c'est vrai, mais Maurice n'est pas en dehors du monde, hein, notamment avec l'arrivée des travailleurs étrangers, avec la force de travail qui est de plus en plus mince, hein. On a beaucoup de mal à recruter. Les gens qui veulent migrer, notamment quand ils ne sont pas satisfaits au travail, c'est des choses aussi qu'on a pu prouver. Fas a sa bann defi la, bann anplwaye zot poz plis kestion lor zot lavenir dan zot konpagni, lor meritokrasi ou ankor lor ierarsi so konpetans. Me zot prefer kanmem res pozitif dan zot lanvironnman profesionel. Mo ti pe dir ou li dan sa zournal la, se enn size ki fer per ki finn reparet, maltretans anver bann gran dimoun. Enn video ki finn filme dan Fieldview Care Home pe montre ki enn rezidant laba ki ena bann problem kognitif pe sibir bann atousman sexiel par enn lot rezidan, finn fer enn plint dan stasion lapolis Pamplemousses. Lapolis finn interpel zeran la. O nivo Minister Sekirite Sosial, finn koumans enn loperasion pou evakie 43 pansioner la, ankor enn ka ki enn ka de tro. Reportaz Yassine Din Mahmoud. Se deryer sa fasad san okenn lansegn ki bann rezidan Home Fieldview ti pe viv. Si so devantir ti paret korek, andan batiman la inn interpel bann ofisie sekirite sosial, tan par landrwa la so leta ki bann kondision dan lekel bann dimoun andan ti pe viv. Se kan sa video la inn pibliye ki bann lotorite inn dekouver ki sa home la ti pe opere san okenn permi. Ziska ler, ena de ka agresion sexiel ki'nn raporte. Bann viktim ek bann agreser prezime se bann rezidan de home la. Laba, bann pros konsterne. Mo ena enn bofrer ki'nn atake, nou'nn tann dir ki ena enn home isi, nou finn al met li isi. Nou gagn ransegnman ki nou vinn isi, an krwayan ki nou pou al dan labonn me. Me bann anplwaye kategorik, mem pa ti ena permi, tou ti pe fer dan respe. Zot gagn zot manze dan ler, zot gagn zot dite dan ler, medikaman osi zot gagn dan ler. Nou bien ker avek tou nou bann rezidan, parski nou kone zot enn bann dimoun zot dan lebezwin. Depi ki sa zafer la inn eklate, Minister Sekirite Sosial inn pran bann zafer an me. Nou ena bann kestion pou poze seriezman, ki manier sa sant la inn opere ilegalman depi plizier lane. Kouma enn sant inn kapav opere pandan, dizon, 2 an san ki personn o nivo de zotorite inn et alerte? Alor, ena enn seri bann kriter, mo'nn zet enn koudey lor li la. Bon, sa bann kriter la pa ti pe respekte. Anfet, kan mwa mo pe zet enn koudey an detay aster la, be, li kler ki mem sa bann kriter la pa pou sifizan, parski nou ena pou adres diferan kestion ki'nn sirzir avek sa problem la depi yer. Pou linstan, gran kestion ki pe poze, se priz an sarz bann dimoun ki touzour laba. Ena lamwatie, nou kapav dir, ki ankor dan sant, nou pe asire swa lezot sant, swa bann lafami pran zot, oubien nou bizin trouv bann lezot solision apartir de demin. Me sa ki pli inportan pou nou, nou ti bizin asir lasekirite e le caring de dimoun ki inn sibir enn abi sexiel oubien plis ki sa. E lerla nou ti bizin asir le safety, lasekirite, le swin de tou bann dimoun ki la. me ena inpe konplikasion pou bouz bann rezidan, sirtou bann ki alite. Dan Moris, zordi, nou ena enn sel sant ki pran bann dimoun ki bedridden. Pena plas laba, e tou dimoun kone enn long lalis datant. Alor, nou dan enn sitiasion de kriz e ki nou pou bizin zere. Minis inn rapel ki sa insidan la inn met an limier enn problem de fon, setadir vieisman popilasion morisienn ek bann lalwa ki ankadre bann home inn depase. Nou koz lor nou bann lakot aster la. 75 poursan parmi bann lakot Moris, zot kapav anpes bann risk natirel avek bann solision zisteman natirel. Pou Rodrig, 100 poursan bann lakot koumsa. Se seki enn letid ki Bureau français de recherche géologique et minière pour les applications des sciences de la terre finn montre, finn soumet Minister Lanvironnman sa dokiman la, finn osi gagn soutien Agence française de développement, Linion Eropeenn ek Business Mauritius pou sa proze la. Nou get reportaz Madvi Jagannathan. Bann lefe sanzman klimatik zot plizanpli vizib lor bann zone kotier Repiblik Moris. Pourtan, li ankor posib pou reabilit 75 poursan de sa bann zone la atraver bann solision ekolozik, seki pou permet prevenir bann risk natirel pou prosin 25 an. Se seki enn letid mene par BRGM, Bureau de recherche géologique et minière, enn etablisman piblik franse pou bann aplikasion sians ek later, finn revele. Sur l'île Maurice elle-même, il y a un quart à peu près de la surface de l'île qui est déjà tellement impactée en fait par l'activité humaine que les systèmes naturels sont endommagés. Ça ne veut pas dire qu'il n'existe pas des solutions, mais ça veut dire qu'il va falloir conduire des politiques fortes. Ce qu'on a recommandé, c'est de dire on a jusqu'à à peu près 2050 pour mettre en œuvre. Après, eh ben, on va subir. Sa letid la, realize avek soutien L'Agence française de développement, finn osi evalie bann risk kotie dan Rodrig. Le risque côtier, c'est un problème environnemental, c'est un problème de l'habitat, c'est un problème des populations, enfin, c'est tellement transversal et ça demande une collecte énorme de données au niveau local et au niveau international. Joanna Bérenger finn soulign bann inisiativ ki finn pran par so minister pou asir enn zestion integre de nou bann zone kotier. Nou finn remet sir pie le ICZM Committee pou ki nou asire ki lavwa de tou bann parti prenant antandi dan lelaborasion de bann politik konsernan reabilitasion de nou bann laplaz. Nou finn osi met enn moratwar lor sertin proze reabilitasion ki ti pe fer, pou ki nou reevalie lapertinans de sa bann travo la. Nou pe osi reget le Environment Act 2024 pou koriz sertin inkoerans ou mankman ki direkteman lie avek reabilitasion nou bann laplaz. Bann rezilta sa letid la pou soumet a Minister Lanvironnman pou bann bezwin doriantasion bann fitir politik an matier zestion nou bann zone kotier. Bann pink pigeon, se enn sinbol zoli biodiversite Moris. Protez zot, li res inportan. A lokazion Lazourne Mondial bann Espes Menase ki nou selebre sa 11 Me la, kat zwazo finn vini depi Jersey, enn zil angle, ek pe integre zot dan program reprodiksion akot nou. Sa bann zwazo la dan Rivier Nwar, nou lekip finn al Park Nasional Bras d'Eau, akot bann la an karantenn. Sarah Oulou. Dan Park Nasional Bras d'Eau, kat pink pigeon ou pigeon des mares pe adapte a enn nouvo lavi. Enn mal ek trwa femel inn vinn depi Jersey, enn lil britanik, ek zot inn poz zot ti lapat dan Moris an fevriye dernie. Zot pa ne isi, me zot pe revini kouma enn retour a zot bann lorizinn. Nou ti koumans program pizion dan lezane 70, 80. Ena bann pizion ki'nn kaptire dan lanatir, dan Rivier Nwar. Ena de trwa ladan ti avoy an Erop, dan bann zoo, prinsipalman Jersey, me osi bann lezot zoo. Zot isi zot reprodwir. Ena de zoo dan Lamerik osi, ena pizion. Alor, sa bann pizion la, ki touzour an Erop, ke bann desandan touzour an Erop, inn rekrwaz zot, e se sa ki bann la ki'nn retourne la. Gras a zot diversite zenetik ki'nn devlope or di sol morisien, sa bann zwazo la pe revini pli kosto fas a bann nonbre defi ki menas zot lespes. Sa diversite zenetik la, kifer li inportan sa? Tan ki enn popilasion so diversite zenetik pli gran, tan ki li kapav adapte li avek bann problem, bann kontrint. Par exanp, sanzman klimatik, par exanp, maladi. Avek letan, peti a peti, sa diversite zenetik la, seki nou espere, pou koumans distribie dan bann lezot pizion ki ne. Kan zot finn arive, inn bizin konpran kouma pou nouri zot, kouma pou interagir avek zot ek ofer zot enn lanvironnman ki familie. Enn travay an kolaborasion ant bann konservater Moris ek bann exper Zoo Jersey. Hey, Pinky. Hey, baby. Nou donn zot trwa variete frwi e legim kom zot main meal. E kom anrisisman, nou donn zot bok choy, tompouce, e nou donn zot mais e dible sek. Get enn ti kou zot behaviour, ki zot pe fer. Fini bann ti dive ti baba. Zot inn sanz plimaz pou premie fwa, nou bann zoli zwazo angle inn met zot pli zoli kostim, zot finn pre pou lasezon dezamour. Zot inn fini sanz zot plimaz, zot inn vinn bann zoli bebe, zot tre pre pou lareprodiksion. Se sa nou trouv zot pe get zot kamarad atraver fencing osi la. Zot pou per avek trwa mal e enn femel ki local population a Moris. Answit, zot bann peti ki zot pou prodwir, avan ki zot ariv 1 an, donk zot pou enn laz kot zot kapav touzour adapte dan lanatir, lerla nou pou fer enn soft release a Black River Gorges. Femel pink pigeon, li ponn zeneralman de dizef par pont. Avek preske 500 a 600 individi resanse a Moris a se zour, sak nesans se enn viktwar. Zot plimaz, nou trouv tou se Enn sans de plis pou ki lespes andemik la, li pa disparet depi lesiel morisien. Nou koz agrikiltir aster la, nou propoz ou dekouver azordi enn nouvo form agrikiltir ki pe devlope dan plizier pei ek osi dan Moris. Dan Phoenix, bann inzenier finn koumans plante dan enn container. Megan Ponapanaken. Sa container la sort de lordiner. Andan, kiltiv bann plan dan enn lanvironnman ki bien kontrole. Isi, intervansion imin li bien tigit, sa teknisien la li vini prinsipalman pou fer enn swivi. Mo vinn mezir bann plan e mo tir bann foto, mo avoy sa mo teknisien, li met sa dan enn baz de done e nou get bann evolision bann plan. Sa laferm otomatize la, li anvi enn repons a bann defi lagrikiltir. Pou kre li, finn bizin 3 an a lekip bann inzenier. Ziska prezan, bann rezilta pozitif. Nou'nn fer resers lor so lanvironnman, ki tanperatir nou bizin pou bann plant pouse, ki limidite ideal pou enn plant pouse, ki kantite oksizenn bizin ena dan ler, ki nitriman bizin dan enn anvironnman ferme. Plizier zane nou'nn fer resers dedan pou ariv a azordi enn prototip ki mo kapav dir successful. Sa metod inovan la, kot bann legim pous vertikalman, pe miz lor litilizasion teknolozi. Premie etap, mo gete aktielman ki tanperatir mo pe mezire. Depandan latanperatir ki mo gagne, ena sertin plant kontan tanperatir fre, epi lerla mo net set li isi. Enn sinp aplikasion permet a lekip la kontrol tou a distans. Li permet mwa monitor tou bann aspe kom latanperatir, bann nitriman dan delo, epi lasidite pli prinsipalman. Ninport kot mo ete dan lemond, dimoman mo portab konekte atraver enn rezo Wi-Fi, mo kapav sanz set point la. Sa proze la benefisie kolaborasion Mauritius Research and Innovation Council. Dapre bann responsab, li permet prodwir plis lor enn pli tipti siperfisi. Nou kapav prodwir tout lane, indepandan di klima. Nou pa servi pestisid, insektisid, ki deza enn ekonomi. Nou dir koumsa ki dan enn kontener de 40 pie, nou kapav prodwir lekivalan de 20 fwa so sirfas. Parski nou prodwir an vertikal. Dan plin san, nou ti pou bizin, dizon, 100 lit par 1000 met kare de plantasion. Isi, nou bizin ke 20 lit. Si pou linstan, sa laferm la li semi-otonom, disi 6 mwa, lintervansion imenn pou fer zis pandan rekolt. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, laktialite defwa li kapav pran enn dimansion fos nouvel, sirtou kan li konsern bann nouvel irzan, bann gro nouvel. Par exanp, dan sertin media, lor rezo sosio, sa bann zour la, li difisil pou distinge ki laverite kan li konsern konfli ant Lind ek Pakistan. Piblik kapav retrouv bann informasion ki inflians so linflians, so lopinion, me ki pa vre, selon ex-korespondan de ger France 24, Florence Alaswad, ek bann zournalis morisien kouma Abdullah Irali ek Rabin Burgeon. Li inportan ki pran letan konpran laktialite avan form enn lopinion, parski dan sak kan ena enn gro kanpagn dezinformasion ki deroule. Anou get nouvel letan aster la. Sitiasion zeneral bann niaz depi sekter est pe inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er, letan pou kouver azordi aswar ek pou inpe kouver osi an lest ek dan lesid ek lor plato santral avek inpe lapli. Tanperatir minimal pou ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Demin, letan pou kouver avek inpe lapli dan lest zil ek lor bann oter, pou kapav ena bann brouyar ek vizibilite pou diminie. Tanperatir maksimal pou ant 24 ek 26 degre lor plato ek ant 28 ek 30 degre dan lakot. Lamer pou for andeor bann resif. Mare ot demin minwi 12 ek 13 er 6, li pou ba 18 er 21 ek demin 6 er 54. Soley pou leve demin 6 er 30. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonswar.